jotono no phung kaham, lamsok piri jotono no ani channel o norokno tei waisa. Tabuk hwnkha khe phungni 8:30 tamwi tongo, hwnkha khe bachaui koi mwkhang rok fresh up wngwi paiwi mai twi rice cooker o boksai rwkha, hwnkhe tabuk mui songnani miya horo jerokom khe tamo hwnsanai aswk khe yak rwbaikha. Tamo se bo sele suka, leto lengya, ekdom boring nangjak suka. Horni miya 11ta swk tam khana, tangwi hwnkha khe ang norokno phunukgani tabuk. Norok uansuk tongphano tamno twi haimani hinwi. Miya pai twi haibo ta, hwnkhe hor bongwi thangkha hwnkhe ba swrangwi manliya. Hwnkhe abono tabuk chwngbo se mo kamno ma khaisinai. Hwnkhe ani bwkrajwk songbo phaina naio, ma song ta yang parani, hwnkhe mama hamya bwla, hwnkhe bwswkno nainani bagwi phaina naio ta, hwnkhe borok bo jora maya, o swkang se ganani 13 din pai paio hwnkhe ba. Baba bo to kwrwi, baba bini posting bo ani bwkra, hwnkhe bo khe first phaiglak, bo phaiglak ta baba, hwnkhe bo to ayang bini posting o se tong khaio, hwnkhe pi kotor bai phainai ani pi sasuri bai ta ani bwkrajwk, hwnkhe bono tabuk dati dati bachana hwn tongma se bachai manliya mama thuyo, hwnkhe bo baksa thujak tei wngwi ang muktwrwi thang paikha taisa. Abono tak se bachaui mamui rok ready khaina nai tongo, mai khe to boksai rwkha. Nono phunuknai tamo taja taja jackpot ekdom, ekdom mani kaham. Kaham no. Hwnkhe iko. Mamani bini papa miya lengjak suka. Hwnkhe ang khe to phui maliya aswk. Tatin thui paikha hwnkhe bo mamang nung siu ta khair susu khe. Saichung no thampui bo warjak suka po. Mai da jaka chaliya sai miya ang khe bwtwi thang paikha. Hwnkhe tabuk iko kwbangma ro phuijaknai tongo hwnkhe bono tak sokna rok nangmani hwnkhe ba. Abono kam kwbangma ni tini. Omo khe tongmani banta, singki bai, oko beans kisa rwui pengwi rwmani, bo to thokni mai. Mui chaya hwnkhe ba, tini mang cha rwjago bono waisa. Waisa waisa rok chaini thok kisa rok rwui pengwi rok rwjago, haiphano. Mui songwi maya kho ang, tabuk se mui songnani phaio, tukui, tukui paikha nok rok hukha, hukha. Tabuk se mui songnai hinkhe tok bukur hwnkha hwnkhe miya ang khaina hinwi tongmani hwnkhe mamani bini papa se bono bo manjago kha sogwi oko bai paiwi raui suwi paibai kha eko. Bo mang joto miyani simi bo khaimani obono yak yok sajak bai suka bo huda bono chama slai kaham paijak hinkhe taisa lab wngkha mo hinwi mane eko khainani kosto wngjak khe bo yak rok sajak bai suka khe yak soro. Ta ano songwi sidi tabuk le joto pura ready khai rwkha hinwi. Tabuk songrana ko mai bo khusuka 11ta tam tongkha mai masa yago phungni. Mama no tabuk wngkha. Thubo thuya chwrai bo. Tabuk se bini papa bai rika phai. Nai tongra thung. Tang mui songrana ko mai chagra nai tabuk. Mai chamani pore ma songo tini phainai ani bwkrajwk song. Tabuk no wait khai tongo ta. Hwnkhe boni bagwi tom tamo songnai. Je songnani abono to songano. Tabuk bono songsinai eko. Ani bwsai miyani simi sabo saikha, bwkhwmo phuikha, tini khe taisa sogwi ogwi rwbaikha, hwnkha hwnkhe ba bo lengjak sukha ta, yak ni amtwi yak kina kina, yak su kina kina, mane duno chabwi tongbaikha. Tabuk hwnkhe bono khairok susu hwnkhe tabuk songnani simi ready khai rwbaikha bo, tabuk ang songwi charisinai ta bono khairok susu wng tongjajakha hwnkhe bo. Tok bukur bai eko mo alu. Khum lengya, bo miya rwui tongmani ta. Borok masa miya saichung phuikha, hwnkhe tini bono taiya sogwi yogwi ready khe ma rwkha hwnkhe ba ano. Hwnkhe bono bisi masa rwsinai kwbang wngkha. Hai churu churu. Mo hwnkhe godok, godok mungsa songwi rwsinai, oko sobai kisa rwkha, hwnkhe mui masing bo saka kuphung bai tongbaikha, hwnkhe mo hwnkha hwnkhe baba ayang ani bwkra ta, hwnkhe borok hwnkha khe aswk oko babu ta bokhorok gastric bwla, hwnkhe bokhorok sajak bo bisi thokni mui chaimaya, hwnkhe bo bisi eko berma mui rokno bisi like khaibo ta, hwnkhe bini bagwi godok mungsa songranai tabuk, hwnkhe jinga tongo, jinga no hwnkhe haino pengma hai khai rwsinai, hwnkhe babu hwnkhe. Eko tok bukur, tok blouse, munui no eko ready wngtongkha. Bahai motom motom hwnkhe tabuk kashi mosola ri risinai. Motom munjak no bo norom sing tongsio. Tei tabuk bono kashi mosola rikha hwnkhe tikhlai mankha. Thole thogo, hwnkhe hwnkhe kosto ta kisa. Bini process belai no bango, bikhumu phuidi, twi o kutungo rwdi, hwnkhe belai no tuko, mane sramphuru hwnkhe kosto wngo, hwnkhe chaphuru hwnkhe belai no kothok khe ribana. Sabo sabo tok bukur like khai chawi. Kasing, kashi mosola ri rikha tabuk. Hwnkhe tabuk hwnkhe kolgranai, kaham khe kolwi mix khaibainai tabuk. Bahai motom ma se kashi mosola aswk khe kholwi tongma se yak yuk bahai aswk khe motomwi tongo. Ang tai mane oino dhoniya rok aswk chaya do, hwnkhe tei ani bwsai bo amtwi no dhoniya rok ni bahai se manamjago bo. Hwnkha hwnkhe eko bo hwnkha hwnkhe wild coriander. Kaisa mosola khe bahai motom wngwi tongo. Dal rogo bo rijak hwnkhe aswk khe thokjago ani bwsai tei bo motomjago ta. Bahai, aboni simi se bo bini bahai no simi se bahai nai mano. Hinkhe doniya rok hinkhe aswk bo khapchajakya. Ang bo omtwi wng thangkha chayate chayate bini logi logi doniya rok aswk chajakliya bahai. Paitwi haio baba song khe chana hwnwi hinkhe ang mui songphuru khe rijaya rok hai magna rok wngwi thango. Hinkhe yang kasing mosola bo kwbangma sini rok. Tamo khe chanai jatri pot khe chai mano. Mai chasinai eko, mai o khuisukha mui. Mai o khuimani lai thangkha, tamjani mai o kutuk kaima hai bohok bohok sare sare hai wng tongkha. Tabuk se chai tongo phungni 12ta tamwi tongkha tabuk. Tabuk se phungni mai chai tongo ang. Thokkha. Baba hinkhe phailiya, ma bai pi koto simi se phaisio, babu hinkha hinkhe bo doctor o thang tongpho aboni bagwi phaimaliya ta. Hinkhe ang norokno saya diba baba gas barijagwi tongo aboni bagwi doctor o thango bo, hinkhe phaimaliya bo, sori rok wasa chajakya bwla hinkhe ma bai pi simi se sokphaisio, hinkhe pi chikon khe phailiya. Mama hinkhe bini nana song nugwi hamjagwi tongo, naigradi. Hinkhe ma song thajingo sokphaikha pi bai kha. Babu khe phailiya, ani bwkara ang khe phaiya hinwi tongo se. Phailiya babu kisa sori hamya wngwi tongkha. Man sori hamya mean, gas gwnang bwla, gastric wngjago bohok. Babani bagwi aram nangjakya wngwi phailiya, tai se doctor thangkhu baba phungo ta, hinkhe doctor thangwi nogo phainani khe lengo lengjakhana. Phailiya bo hinkhe pi bai hinkhe ma simi phaikha ta. Hinkhe tabuk khe borok nok kwrwi, thasing kotor borok nukha na, borok nogo no hinkhe kam nangwi Khumulwngo thanglaio. Hinkhe emni khe to pi song khe to thana nangya do. Hinkhe se nokni mata sachung wngjago, hinkhe chamai hindi pho hinwi logi song hinkhe ba ma bai pi bo thangkha. Hinkhe ta khe chwng kwnwi kwnwi ma bai kwnwi ko. Mui rok khe songjaya ko, mui simi songjaya ko ta chicken simi, hinkhe borok phaikhe se ang ma songchinai. Tabuk to bono yakarwi ang mamui songmaya hinkhe ba. Bono bo bai se tabuk bono ta mai chari rwgra na so mama no. Thwngwi tongo bo himmaya ba yakung songkojak hinkhe himma khe le ang teisa kaham khai tong mankha mo. Aswk mang se tongo bo selejago. Chips chari tongo ano bo bini nai pai phaimani. Tabuk tongra. Hai. Blue. Hai. Hello hindi. Hai hindi. Bom tei yong tong hai. Sar di bang no. Am hindi hin sari. Am di. Kha chakha chakha chakha. Am di. Ma camera gana o thangwi se am khairi to nong tai ma sasi. Wngkha ma. Dudu. Ayangni ama song phaikha hwnkhe no pi bo thangkha Khumulwngo ta ama song bai twlangjagwi borok bo thangma paikha hwnkhe ba ang bo yango borok phai mui songna hinwi tongma si do hwnkhe ang amtwi khe tongwi maya jat hwnkhe ba mane borok phaikha hwnkhe late wng thanai chana rogo khuijak no mai hinwi mama no yango thwngri tongte tongte no gana achukri ma tongkha ta bono ha o hwnkhe ang mui rok songwi odek se wngkha hwnkhe ama song aboni pore no sok paikha yang chicken bo munkha wahan bo mun paikha hwnkhe borok khe uanajak sukha bahai khe chwrai gwnang bahai khe songsogwi ton mankha hinwi. Hwnkhe ang ani tongmung no amtwi hai ang kam rok no aswk naisingwi tong manjaya ta niji sak saichung no dati dati no kam rok pai amtwi hai khe tongna muchungo aboni bagwi no mama no thwngriwi mobile rok nairwi ma tonkha ta hwnkhe. So finally ko ama song sok paikha je kam pai no borok sok paikha. Thangkha pile haino dik dik. Oi pi. Berai hai pi do. Tata di po. Tata. Pisong thang pai baikha, hwnkhe mama khe tata rihorwi tongo, hwnkhe bini baba no phaidi phaidi hinwi tongo, tamni hwnba bini papa tong thangjakna kirima bagwi tongo. Pi musuk ri bwla, hwnkhe musuk rok nahana nango hwnwi dati dati no thang paikha, ang khe kaisa phano tongwi thani ma se tongna se gosiliya. Hwnkhe borokni yang bo nogo borok kwrwi hwnkhe ba, baba bo sori hamtaiya hwnkhe ba, dati ma thang paikha, nythok prai prai phai ma phuru no amtwi hai. Hwnkhe mama khe bini papa no thana kirijagwi, "Papa, phaidi, phaidi, ta thani," hinwi tongo. Tang mai chagrana kho, dipor tabuk 4:30 tam tongkha, mai chagrana ta si dipor ni mai chana mo. Ok khui tongkha hai, hwnkhe ma songo mai rok, borok chari bai bo bai se. Hai. Mai chakna tabuk kisa. Ma song, pi song thangbai paikha, hwnkhe tabuk se mai chanani jora mansio ang, mai bo khuisukha, hwnkhe ba kam bo pailaiya wng tongkha, hwnkhe ba mai chaliya ang, borokno swkang chari rwkha, hwnkhe tabuk khe ang mai chasinai eko mui rok kwbangma. Hello, jotono no lamsopiro phung kaham, hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe phungni cha nwngrana kho, cha tamjani bokhorok sama hai wngwi tongkha, cha nwngwi paigrana kha, hwnkhe cha nwngkha hwnkhe teisa fresh hai ma tongjago, hwnkhe mo hwnkhe miyani chicken kisa narwgwi tonmani mamano charina hwnwi fry khainai tabuk, fry khai rwnai tabukno chao amtwi hai khe bo. Mairung pai thangkha, hwnkhe mo hwnkhe chokjakya se, hwnkhe chogwi ma chai tongkha tabuk, tamni hwnma ba chokjakya bwla bo, hwnkhe chini ayang para kwchamo se chini mairum rok joto tongo, aro se hwnkhe tubujakya wngwi tongkha ta, je chwng mai khaimani mairum tubui maya kho ayang parani, hwnkhe ba bwskang khe mairum kwrwi hwnkhe piya bosta thaisa, chini aroni no bo tonwi rwphaikha ta, hwnkhe ang bo chokna rwngya yang ma bo doi bachai maya sori hamjakya, hwnkhe ba ang no kosto kosto khe tabuk chokna nai tongo, chogwi man, mane gunda aswk kagri sugwi maya amtwi hai ta, tobo try khai khe tongmano, je manmani abono chogwi tabuk nai naigradi, pura maya maya khe ang chogwi tongo. Mo kisa no chokna se pura tamoni sanai aswk khe wngkho yak rwuaikha chogwi himaliya pura maichwlam bo kwbangma sayo koi se ler suka pura hwnkhe yang mama bo. Tamni hinba bini dadu khe duty thang paikha, hwnkhe ma hwnkhe tabuk nokni kam kisa khai tongo, satrai rok sogwi kwlangna nango bo, bobo duty thangnai ba, hwnkhe eko mama bai kwnwi takhai duty mamani. Hwnkhe mamano kisa tabuk apple chari tono, apple chao, apple, apple. Hai hingra di ma. Good morning. Good morning. Yes, good morning. Bo good morning rok hin mankha. Tei ko tabuk bono mai charinai, mai chomya kho, rice cooker o mai boksai rwdrok tasingo, norok bono khwna chokha kosto mosto khe mai chogwi boksai rwdrok mai. Tei kisa kok tasingo video kaisa naite naite da pohorni reels o nugwi rikha video, buma masa kapjak ni ta do. Hwnkhe dara aro caption rwo, chini parents rokno respect rwdi hinwi. Yes, chwng respect rwlainai. Tamni hinba chini ma pha kwrwi hinkhe chwng mungsaya. Chini hero, real hero hwnkhe chini babu, ama. Chini pala se borok. Jemon nok tangna hwnkhe swkang chwng pala se kwrak khe kaina nango. Aboni yagulo se chwng nok chengnai je chengya abo ma nailaio. Pala kwrak khe kaina grao. Oro kai tiya tigi no tigiya. Same chini life bo amtwi no, mama amtwi tangdi. Hwnkhe tei khe ta phurukdi ma hamya ang bo. Hwnkhe chini bo life bo amtwi no, mama babu kwrwi hwnkhe chini life nothing kunuya. Aboni bagwi no chwng chini parents rokno respect rwna nango, hamjakna nango. Waisa wuisu abo nogo, waisa wuisu haino kisa, besibak ang no ma bai. Abo tamo hamjakmani bagwi sabo bisi abo kunu ya. Abo kunu walaima bo kwlaiya. Haino kisa misa kok rok wngwi thango, bangwi thango. Haiphano buma bo saba tai tongsa chwng datin hamwi thango, but kebno kebo chwng dukho rwui amtwi hai kok rok salaiya. Abo haino se. Ma bo ano bwsa ba waisa wuisu hinwi rok rwo, but abo kunu ya, ma babu hwnmani abo mantwi ya. Ang baba, babu to hinya, waisa phano ma, hwnkhe ma ba ma no haya diba. Bini kok no tang kha twinya ba, bo je phano hinwi mano chwngno. Bwsarokno tang hinmaya tongna ba. Bini odhikar tongo, bini right tongo, chwngno phwrwngnani, kaham wngbo hamya wngbo. Hamya to phwrwngya, kahamni bagwino to chwngno phwrwngo, kaham thangnani bagwi lama. Ma kutugo ma salaio haya diba. Aboni bagwino chwng parents rokno respect rwna nango. And da pohorni video o je naiwi onek no bini video no ang to support bo khaio darano. Ani ha bo hamjago, like khaio darani video no naio. Onek no hard work khaio bo. Nijini nok nukhung tongwi yokoi porjonto hachal hachal khe khairo chuchu khe thango. Boro chini borok rok masa ya ma nangya, boro hamya changya tong amtwi rok lutu. Koijon le amtwi hai borok tong. Jar jar kam no khibiwi. Bini bo nok nukhung tongo, bini bo kam tongo. Abo ang je buino tai oino borokno je help khaiya, borok thangya amtwi hinwi samani kok ya. Abo dara je bo khai tongmano se ang sao, bono bo belai no support khaina nango. Iko tabuk borok rok hamjagwi support khaima bagwi dara iko. Tabuk tei kisa sata kisa step o kasai mankha. Chwng teibo bono support khailaina nango, bini through twi chwng kwbangma nugwi mano. Chwng nogo tongtwtwi thangwi nugwi ya chwng, to waisa phano uansukjaya je thangwi nugwi nai amtwi hai rokno, hamya changya borok rokno thangwi bo maya. Bo khe kha gwnang maya gwnang thangwi bini through twi chwng video rok nugo, chubalaio chwng kisa misa. Aboni bagwino parents rokno respect rwdi, hamjagwi tongdi. Kebo noro ham rwgwi yogwi thanani obo phaiya, kebo Ego no ta phurukdi, joto hamjagwi tongo. Nini jole mar phano nwng joliya hai khe abono phui tongdi. Hamjakmung rwkha khe joto hamwi tongo. Chwng tabuk mai chalaigena, haiya da? Haiya da ma? Chwng tabuk mai chalaigena, mama no mai chariwi bono kisa thwngrinai. Na? Ei, kok sajak kabo.